Nahum dos, E kaida di Nínive. Esun ku ta plama a bin kontra bo. Defendé e fòrti, vigilá e kaminda. Faha bo lomba, hasi tur bo esfuerso. Pasobra señor lo restorá e splendor di Jakòb, manera e splendor di Israel, maske ku sakiadónan a plùnder nan i a destruí nan ramanan di wendrùif. E eskudonan di su hòmbernan poderoso ta koló kòrá, e guereronan ta bistí na skarlata, e garoshinan ta bin ku flambeu tur na flam, ora ku e ta prepará pa marcha, i nan ta zwai ku e lansanan di palu di sipres. E garoshinan ta kore manera loko den e kayanan, nan ta basha bin na kareda riba e plenchinan. Nan aparensia ta meskos ku flambeu, nan ta kore bai bin manera rayo di lamper. E ta rekordá su nobelnan. Nan ta trompeká segun nan ta marcha, nan ta pura bai na su muraya, i e defensa ta wòrdu prepará. E portanan di e riunan ta wòrdu habrí, i e palasio a kai den otro. A wòrdu dekretá ku e lo keda bashí, ku e lo wòrdu hibá den eksilio, i ku su sirbientenan lo kea manera palomba i bati riba nan pechu. Maske Nínive tabata manera un tanki di awa den tur su dianan, awor nan ta hui bai. Para! Para! nan ta grita, ma ningun hende no ta bolbe. Hòrta e plata! Hòrta e oro! Pasobra no tin límite na e tesoro, rikesa di tur sorto di kos ku hende por deseá. El a keda bashí! Sí, e ta desolá i ruiná. Kurason ta dirti i rudia ta tembla. Tambe tin angustia den henter e kurpa i e karanan di nan tur a bira bleik. Unda e kueba di e leonnan ta, i e lugá di kome di e leonnan chikitu? Kaminda e leon, e leon muhé i e yu di leon tabata sluip, sin nada pa stroba nan? E leon a habraká sufisiente pa su yunan, a mata sufisiente pa su leonnan muhé, i a yena su lugánan di drumi ku proi, i su kuebanan ku karni habraká. Mira, mi ta kontri bo, e Señor di ehérsitonan ta deklará. Lo mi kima su garoshinan hasi nan bira huma. Un spada lo devorá bo leonnan yòn. Lo mi kòrta kita bo proi for di e tera, i bos di bo mensaheronan lo no wòrdu tendí mas.